Yung GCash nila, boss Rick. Yung sasendan ng ano. Gcash nila? I-PM na lang sa'yo o ano? PM na lang siguro. Para hindi maano yung mga number nila. Mamaya may mag-away-away dyan eh. Mamaya may magpapitik eh. Oo. PM na lang. PM na lang. Yung mahirap yung wala dito sa guild. Reg, 20 seconds. Hello? Paabot na ako tubig, Bonso. Tubig. Ay bangis, kaliwaan tayo sa naiya. Wala ka din naging hatian. Wala kasing commander si Iwan Kian. ko, sayang. Sino pwedeng... Sa naiya Terminal 2. Pasok. Commander's P, 50k. Sarap. Gago. Sana pala Yun nagkumanda ako, no? Tawagan damage siya. Bitaw image. Baby. Asan na si Rose? Hello, Rose, number 3. Wala ka ticket, aray mo. Tara, pasok pula. Pula. Abante na, panok. Tumbang bakal. Tumbang bakal na kayo. Kat ko pa pala napitan yung skill ano. Tumbang bakal na, patumbang bakal. Pwede na yan, ha? Mga dami. Wala ba ba Tumbang tayo? bakal na yan, tumbang bakal. Hello? Tumbang bakal po. Gago na vlog. Tumbang bakal na, Tutorial tumbang iba, bakal boy. na yan. Mantok na yung Reaper. Stop tayo dito, patumbang bakal. Bitaw, second image. Likod, Likod. Likod, 3 first. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Putang ina mo, wala pala ako record. Bubo. Yun lang. Pasok lang pula. Last day pala. Ito na. Pasok pula. Pula. Pasok pula, balik portal. Balik portal po, balik portal. Balik portal. Hello. Balik portal. Tara, bababa tayo. Papati-H tayo. 3, 2, 1. Pati-H na po. Pati-H. Baba. Dito, bypass. Eto, reverse. 1 up. 2 up, tulak nyo. 3 up. 4 up. 5 up, tulak nyo. Record ko. Uy, anong guild yun? Bago yun ah. Ako sa logo ah. Hindi na tayo mga nag-lead ng guild. Kids yung pangalan. O, bitaw na image sa base pa lang. Babs na kayo dito. Bitaw image. 3, 2, 1, papula tayo dito. Papula. Bababa ulit tayo ha. Ayan ang feeling, sabihin nyo na agad yung mga FPS. Babayin nyo na yung mga archer nila. Baba na. Baba. Kanan side. Nakabihin yung baby ha. Nakabihin na yung Raijin. Sige na, abantin nyo na yan. Tulak nyo na yan. Dikitan nyo para hindi makaporma. Nice one. Tara, pati H. Palo MP ha. Rekta palo MP ha. H muna, tingin muna sa ano. Sa baba. Eto pala, kumakain ng ano to. Panis, ay sorry. Tara, palo MP. Rekta na palo MP. Macro po. Dito tayo sa ano. Kanal, ay sa ano, lubak. Palo MH, 3, 2, 1, tara. Macro ko. Palo MP. Kanan, ilog. Eto na, palit sila ya. Palit kayo kaliwa. Pa center. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Abante nyo pa. Tulak nyo, skill forward lang po. Skill forward. O, pasok green naman tayo. Tara, macro ko. 10 side. Ito, PST ya. PNC. Nice one. Pasok green. Nice one, PNC. Pasok green naman tayo. Pero yung ast po combo. Ayun o, patayin nyo. Macro lang muna, dali. Dikit na, re-image na tayo, ya. Dikit party pa kay ano na yan, baka makancel pa image. 3, 2, 1, tatlong bilog. Eto. Nasa gitna yung Reapers, nasa gitna. Gitna, center, reverse, Pumunta ng TH, Palip, pa TH. paling pa kaliwa.
Okay, makakat yan. Age Ikutan na, nyo, age na. makro ko, Low makro ko, MP, makro low ko. MP. Abulin nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Grass pa, laro pa sa grass. Yan, side pa yan. Low MP pa, low MP. Paling pa low MP ha. Palo MP. Sige, tulak nyo pa low MP pa. Kaya palagpalo MP pa. Wala ninyo eh. Wala ninyo kung itagdaw eh. Low MP pa. Ay, Ano daw? yung Bisaya na. Hindi ko maintindihan. Ano daw, yung saging daw, naputol. Patay, eh, tinira ni Podi. Pasok, Kasi ganun. Pasok rin. Makro ko. Patawa ko naman. Patawer. Yung baby nakabihay na. Tulak nyo na yan. May mic pala ako. Kaliwa. Kaliwa pa, grass pa. Yung likod pa. Palikot pa sila Mugi. 1 up, 2 up, 3 Low up, MP. 4 up, 5 up. Sige, palag pa TN side. Ito yung TN side dito. Palo MP yan. Pasok rin namatay. Pakiubos na po yung mga sigarter dyan. Hello? Pasok rin. Kaya. Pasok rin. Dali, bitaw MH agad ah. Bitaw MH. 3, 2, 1. Patatlong bilog. BA. Inuuna mo pa si saging mo. Ito, Ito, tatlong bilog ka. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Reso patay. Dali, magpapa-knock tayo. Reso patay. Wala. 3, 2, 1. Bitaw MH. Tara, sa center. Magagalit center. Pa-center na. Pasukin nyo na. Huwag na kayo matakot. Wala nang event. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sige, reso ko. Sige, abante nyo. Skill forward. Nice one. Pasok green namatay. Tara, pag-green niya. Pag-green. Ito na, Phoenix. Sing Carter, ha. Nasa tiyan. Tara, bante. Salam pala to. Ito, nagdadami killing pa tong bobong to. Kanina pa to. Pagkain. Baba. Ito, mga SG. Sila Buds. Kala Buds. Pasok green. Makro lang. Makro. Bitaw MH. Tara, patatlong bilog. Low MP. Ito, salubong natin. Talubong. Kung kanan. Low MP. Tara, 3, 2, 1. Bomba na. Abante. Pasok lang rin namatay ha. Abangan nyo yan. Center pa. Diretso kayo center. Pasok rin namatay ha. Green. Pasok. Reverse center. Sige lang dito. Reverse pa daw. Center. Low high. Reverse pa center. Low high. Loy. Papaloy na kayo. Status. Wala ako dyan eh. Dito pa kami. Tara. Baba. Mga nandito sa green. Tara. Pwede kayo mag-blue. Ito na oh. Pablo na namatay ha. Flower. Pwede na yan. Dito na, sa tatlong bilog, Phoenix sa PSG. Paling kayo dito. Kanan side. Paling kayo dito, paling na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Asa si Tito Yoto. Dito na, tatlong bilog. Pasukin nyo na, huwag nyo pa unahin. Wala akong pang-cancel. Pasok blue namatay ha. Pasok ka rin. Pasukin nyo na kasi. Huwag na kayo doon mag-chat siya. Ubus tayo, diba? Pasok blue. Tulak. Blue. Wala, bababa muna. Blue lang. Sumaba sila. Reapers. Sige, boss. Tara, dadaan tayo dito sa bypass ha. Bypass siya, wala sa slide. 3, 2, pa bypass tayo dyan. Tulak nyo na yan, nandyan na kayo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. O tara, makro ko, pati H. Reso pa tayo ha. Ay, Likod pa sila dito, gulo. Mugi. Sa likod 7, 6, oh. 5, 4, 3, Phoenix to, dikitan nyo. 2, 1, pwede na Phoenix. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. PSG Palikot. Pabinin. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Palikot 5 up. Likod pa yung mga bagong game. Kids. Okay, palagbuhay. Apak green. Yung mga buhay dyan, pag green kayo, Tito. Pag green. Paps na. Pasok green.
Dali, pasok rin. Tara. Wait lang ha, wala mo nang gagalaw ya. Alam ko yung nasa isip nyo. Nakakita kayo ng pula. Wait lang po. Magsasabi ako in 3, 2, 1. Tara, ito, patiin muna. Grass side. Abante na, abante. Grass side. Hello? Hanap. 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 10 up, 11 up. Pag-grass pa, pa-tower. Grass pa tower pa. Likod sa T Likod store, tower pa. Sabi ko, grass pa tower eh. Grass pa tower. Hello? 1 up, 2 up, 3 up. Pasok green namatay. 7 up, 8 up, 9 Iwan up. tayo nila ko na. Lang. Ito pa, PSG pa. Pagkira nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Pasok na green. Punta na dito yung nandiyan sa green. Sige lang, pakiubos na po. Pasok rin namatay. Marami namatay sa kaparty ko. PSU. Makro ko lang. Tara. Ito, likod Kanan, pa. kanan. Champion na kabihin na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Likod pa. Likod pa. Change pa. Crash. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 7 up, 8 up, 9 up, 11 up, 11 up, Nice one. Tara pa tower pa. Palawa pa. Ya. Burat. Ayun, burat. Gago, napatay pa tayo doon nila ni Ninong Speak. Pasok green. Punta tayo sa green portal ya. Dikitan niyo yung mga kaparty natin. Ito pa. Tin pa. Nice one, bangis. Ito, 1. Tara, pasok green namatay. Putang ina mo, nakuha ni Bongis yung ano ko ah. Pasok green. Pasok pa green. Tara, makro ko lang. Makro. Tara, dito tayo. Makro lang muna. Likod Asan na na sila si- bugi ah. Ito ng ano. Sige lang dito. Tara, ano natin? Tugsumin natin sila Tito Mugi. Tara, tugsumin natin to. Sa center, wala naman na dun. Ito, mid pala oh. 1, Kalami pa rin kayo. 2, up, 3, up. Kanan. Pa-epen. Nasa taas. Una mo yung TV. Pa-epen muna, pa-epen. Teka lang, hinaan ko. Bumaba. Ito, likod nyo. Low high. Likod. Paling yan, likod. Hello. Ito talaga si Boss Rick. Kainaan niya yung TV na. Kanina ko pa pinapahinaan. Nilakasan ng mga piste. Patayin kayo TV. Tingnan nyo. Makro ko. TV lang ah. Wag. Ito ba? Reapers, paano? Reapers pa daw. Saan? Dito. Dito. Follow MP. Ay, malili ko rin. Classing. Bante. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Dito up, pa, up, dito up, pa, Yan dito pa, pa. yan pa. Stage pa. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Okay, bante nyo pa. Pasok rin namatay. Nice one. Green, pasok green. Makro ko dito. May miss ako po di. Reset tayo. Papunta Ito dyan. ba, Reapers. Reapers. Likod, 1 up, grass, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, abante nyo, skill forward. Gago, gusto na tayo. Huwag mong takbuhan niya. Bakit kayo cancel? Tornado, ano yan, mapisa yan. Pasok green. Pasok green. Gamitan nyo lagi ng cancel. Walang pots dito. Phoenix ayun ah. Sige lang boss, wait lang. Hindi pa tayo ano. Imbol pa. Makro ko lang. Sige lang. Si Tibor, ayan mamamatay dyan si Tibor. Itaw MH, 3, 2, 1, abante na. Low MP. Ba't kayo pumapaling? Low MP nga eh. Putang ina, abante na. Ayun yung tirahin. 1 up, 2 up, 3 up, Ay pa sila bugi. 5 up, 6 up, 7 up. O, likod pa. Likod pa. Pakiubos. Kailan ko po di. Pakiubos pa yan. Pasok din namatay. Ito pa. Center tayo. Biel. Kung kaya habulin yung Archer, habulin nyo na yan. Tara, baba, makro. Pasok green na. Tara, pag green ulit. Yung mga buhay, pag green. Dali, sundin natin yung mga namatay. Pag green. Green lang muna. Likod. Reapers. Likod pa daw, Reapers. 1 up, 2 up, 3 up,
4 up, 5 up. Sige, tulak nyo na yan. Ano Tulak mo, nyo na, isang tulak hit nyo na na. lang yan, no? Tulak nyo na, itulak nyo na, itulak nyo na po, itulak nyo na po. Parang awan nyo na po. Likod pa, sila to speak. Sila wala. Okay, palag pa dyan, pasok green. Likod pa, PSG. Pag green na, pag green na, pag green na, pag green. Pag green, pag green, pag green, pag green, pag green, pag green. Bitaw MH. Gago na yung ano ko dun. Bitaw MH, baby na, 3, 2, 1. Tara pa, low SD ah. Low SD ito, slide sila oh. Slide sila, slide sila. Angatin nyo na yan. Angatin nyo, tumatakbo. Paribit. Dali. 1, up. 2, up. 3, up. Tulak nyo, makikliban yan. Ayun, tumutulak yung ano, Kailangan, flower. tulak nyo pa, tulak nyo pa, tulak pa. Left side pa, left side pa, left side pa tulay. Left side pa tulay ya, left side pa tulay. Left side pa tulay pa, hanggang patore, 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 patore. Diretso nyo patore, diretso nyo patore. Direkta patore, andito na sa TN side yung ano. Reaper siya. TN side, ito, low MP. Hello. Galaw. Eh, bante, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tulak nyo na, baon nyo na, baon nyo na, baon nyo na, baon. Clashing, clashing, clashing. Baon nyo, baon nyo, baon nyo, baon nyo, baon nyo. Sige, baon nyo, baon nyo. Pasok rin namatay ah. Pasok rin, pasok rin, pasok rin. Naglalakad. Tara, punta tayo sa green niya. Punta sa green yung mga buhay. Punta sa green yung mga buhay. Punta sa green. Tara, tara po. Pag green, pag green, pag green po. Kukuha muna, kunin natin yung center ah. Wait lang. Pakiubos na to. Pwes Babs yung. na kayo. Babs na, babs na, babs na, babs na. Ayun, sila Mugi ah. Sige lang. Reso pa tayo. Bitaw MH. Tara pa, center muna tayo. Kunin muna natin yung torre. Imisi. Tara, torre pa, torre pa, torre pa, torre. Center. Eto na, PSG ah, PSG. Tulak nyo. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Gamit cancel, step forward. Gamit kayo sa medya. Sige lang, abantin nyo pa, abantin nyo pa. Abanti pa, o, tunin nyo yung torre. Payubos na, tas kunin natin torre. Kunin nyo torre, kunin nyo torre, kunin nyo torre. Torre, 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 torre. Boy. Torre, pasok rin natin. Torre. Ayan na, sila Ayan pa, sila Mugi, 1 up. 2 up, Eto pa, 3 up, kasunod pa. 4 up, 7 up, 8 up, 9 up. Yeah, banting na. O, balik ka pa, Tore. Balik na pa, Tore, ya. Balik na pa, Tore. Kunin yan. O, tara, pag-green tayo, pag-green. Macro. Reapers low MP ah. Ito na pala, low MP. Kanan yun. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, Set 8 na up, lang tayo nila. 9 up, 10 up. Pasok rin namatay. Shibal. Pasok rin namatay. Likod nyo. Rip, ano pa? Si Garcher. Sige, banting nyo. Tulak nyo. Epen pa, ha. Epen, low hydro yun, ha. Okay, pasok lang sa green. Sana, status. Hindi magsalita. Ayun na, Phoenix sa harap ah. Sa harap. Sige lang, boss. Sige lang. Wala mo na banti, ah. Ay, gagawin. Nabuhan sila kami. Sige na. Tara. Galaw. Dispatch, tara. 1 up. 2 up. So, patore. 1 up. 2 up. Abante pa. 3 up. 4 up. Forward. 5 up. 6 up. Sige, abante pa. 7 up. Hindi nag-skill yung 8 parang up. nag-box. 9 up. Videos. Resort. Toyota. O, macro lang. Pasok green naman tayo ulit. Pasok green. Likod pa. Sila Ray. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Pasok green. Tara, pag-green tayo. Pag-green. Reapers pa. Nandyan na. Sa center up. Pag-green muna. Makinig muna kayo. Hoy, Gurn. Pag-green muna po. Babs muna, sino wala sa party ko? Yung Archer, yung Rose. Bitaw MH. Papa-center tayo. In 3, 2, 1. Center ya. Center. Bitaw Wala po din. Pa-center ya. Wala tao. Uy, bakit kayo nasa? Center. Sayang sila. Center Nasa center, po. Phoenix. Center. Left side. Pati Reapers, andito po. Mas madami to. 1 up. Wala kang skill. 2 up. 3 up. Wala din ako. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Abanti nyo pa. Ya. Abante pa. Pinakalipad. Kanan side. Pasok. Pare, sa kama, Maji. Pasok rin. Para pagkain tayo. Ano Dito yun? na, sabi lang kung online ka na. Oy, Podi. Ito si Rose. Hindi- Pakisali nga paano na ito. masasabi? Dito Ben si Ingin mo. Rose. Sali mo to si Rose. Dito Ben. Para may ilan. Dito Hello Rose. Dito kayo. Dito Ben. Sali mo to.
Asan na si Wala, Tito? nagkikil dun sa Tori. Busy. Okay, MH na. Bitaw MH po. Bitaw MH. Tara, palawa, Phoenix. palawa, palawa, Ayun na, Phoenix. palawa. This is Abanti nyo na. Pusang Hindi iring. kayo pinapa-abanti. Umabante kayo. Pagka-abanti kayo, ang ingat mo dun. Pag-crash pa. Abanti! Tuwat. Tiyap. Torat. Paibap. Pag natin Archer. Archer pa. Likod daw. Palag pa ya. Palagyan nyo pa. Palagyan nyo pa. Palagyan nyo pa. Reapers pa likod. Tuwap. Reapers pa. Wanap. Tuwap. Torat. Paibap. Pasok rin. Meron pa, oh. Pag green pa, pasok sa green namatay. Meron pa. Meron pa daw. Wala na. Meron pa nagtutorial. Speed gaming. O, macro lang. May pa-SC na si Mama G. Away Ayun po, Ayan oh. pa, ten side. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. O, macro ko. May pa-MH Okay, siya. gagalaw tayo. 3, 2, 1, tara pa, tatlong No, bilog. di ako tatlong nasama bilog. niya, Podi. Si Raul. Hindi. Eto na yan, salpok nyo na. Putang na mo, bumuka pa. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up. Pakiubos na po, pakiubos. Reso patay kung may reso. Reso patay, pakiubos na yan niya, pakiubos na. Tara, pasok green na matay, pasok green. Bago nakasinong, image. Pag green. Ano ka rito? Macro ko, macro lang, Nice one. macro, titignan ko sa baba ah. Macro Dito, lang, dito. 3, 2, 1, tara pa, tatlong bilog. Ito sila ng klase. Tara pa, tayo, panok. Andun na sa baba. May yawa. Eto, sa center oh. Eto pala, Phoenix siya, Aperay, low-high. Anak, 2 up, 3 up, 4 up, tulak Lahat nyo ng high. Aperay. Tulak nyo hanggang pa-base nila ya. Tulak nyo hanggang pa-base, hanggang patumbang bakal tayo. Tayo. SU dyan. Kaliwa yun niya, wag nyo sundan. Base na nila yan. Eto, yung mga kindreds oh. Andito Reaper siya, 1 up, Ito pong macro kayo ng 3 up. Tara, panok. Baon niya panok. Ito, sinatago mo. Baon niya panok. Pa-QC. Pasukin nyo na to ya. Pwede na to. Hitables. 1 up, 2 up, May mga lumabas. 3 up, 4 up. Kaya bantin nyo na, pasok na. Tinutukan. Wala man lang pumasok doon. Ngayon pa. Kaya Kami bantin doon nyo pa, panapal. Pasok pula. Pare ko, namatay ako dito. Pasok pula. Ayan, palikod pa, PSD. Galing po, tumbang bakal. Ako Kanawan. mag-drop ate. Okay, drop ko na ate. Pasok pula. Tara ate. Pula pa. Kaya banting nyo na, May wait MH kayo lang dyan? papa. MH Maraming muna. patay, wait lang, maraming patay. Pula. Bitaw MH, 3, 2, 1, tara panok. Banting nyo na. Banti na. Likod nyo pa oh, bila Tito Ray oh. Ito, Bati na, patore, bati side pa, pre, patore nasa pa daw. kanan. G1 side, G1. Likod nyo pa hanggang galing QC, 1 up, 2 up. Reapers Yep, pa, may palaman Reapers tayo dyan pa. ha. Sige lang, galing QC pa. Palagyan nyo, pati. Pasok pula lang namatay ha. Pasok lang pula. Pula lang, pasok lang sa pula ya. Pasok lang pula. Pula. Isang wave lang tayo ya para solid. Pula pa. Pasok pa pula. Bitaw MH. 3, 2, 1, tara panok. Macro ko. Macro. Macro ko lang, wala papasok dyan. Hindi nyo naman pinapapasok pag pinapapasok kayo eh. Ano na ba dito? Pasok na, kaliwat kanan. 1 up, saan nyo gusto? 2 up, 3 up. O, diba? Walang pumapasok. Ang galing. Sige na, batin nyo na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up. Nice one. Pasok. Toyota. Ganun lang. O, diba? O, patagay tayo. O, wala na, ubus na. Yung mambakal, wala na. O, tara panok, pasok pula namatay. Panok tayo, ya. Panok tower. Kinig po, kinig.
po. Kinig kayo. Dito pa, mga burat. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Bitaw lang image. Bihin nyo, kapag alam nyo mga miser yung kalaban nyo, pakibihin naman. Bulat pa. Matay Galing, na. Tara, galing red. dito. Reapers din, Tumambakal, galing red. tumambakal. Yan, dito, PSD. 7, Patang Nook, Reapers. 5, Galing red. First pa Boy, rin, nasa first kayo? wala akong skill. 2, 1. Dito, Tagaytay yan. Wala na, nahati. Sige lang. Palag nyo na lang, palag nyo. Walang papasok ha, walang papasok. Walang papasok. Gina, babsa kayo dyan. Babsa, wait na natin yung lahat. Bebe nyo yung mga kasama nyo. Bebe, pitik na image dito para sa face ha. Pitik nyo na image nyo ya. Pitik image. Bebe na. 3, 2, 1, pula ya. Pula. 3, 2, 1. Abanti na panok. Abanti nyo na. Abanti nyo na yan. Abanti na panok. Ito, dito tayo kanan side, oh. Patumbang bakal. Kita mo na tayo. Uy, Abanti, putang ina mo pumapasok. 2 up, Hindi nyo ko 3 na. up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Nahati na nga tayo dun niya, hindi nyo pa pinasok. Sige lang, palag lang. Balik pula. Balik kayo portalang pula. Sumigaw si Tito Mugi, oh. Portalang pula. Bitaw MH. Tara, panok muna lahat. O, macro ko lang, ha. Macro lang muna. Makapal tayo, maraming pa namatay. Wait lang. Pag sinabi ko pasok pa, wala na, pinasok na. Sige na, pasukin nyo na. 1 up, 2 up, 3 up, G1 pa, PSD, G1, ito macro ko, sa labas yun. G1 side na, PSD, sige na, abantin nyo Tito. Abantin nyo na. G1 side. Nabil ka. Panok pa. Nok. Labasin nyo na kasi dyan. Reapers Yeah. galing red ha. Reapers sa red ha. Oo. Sige lang, Tito. O, red daw. QC. Galing QC daw, ha. QC. Naka-hoodie. Macro ko. Putang ina kasi walang. G1 No niya, one. eh. Di nyo alam G1 niya. 1 up. 2 up. Hindi ko abot, boy. Wala akong... 4 up. Wala image, 5 wala up. image. 6 Image? up. 7 up. Sige, palag pa. O, galing pa QC. QC pa rin po siya. Reapers. Pula. Galing pula. 1 up. 2 up. 3 up. Dito mo lang image. 5 up. 6 up. O, tara, pasok pula na matay dari. Kakapasok lang na ito nandito sa C4. Macro ko. Reset tayo ya. Puro naglalakad na yung mga kasamahan Ayun dyan, naman. oh. Macro lang. Po. Uy, ito. Macro. Tingnan sa macro kasi agad. Oh, image. Oh, tara, pasok na doon. Pasukin nyo na. Kinukulit nyo na dyan. Sige na, pasukin nyo na. Hanggang ano. Ito, klaseng. Ubaw. Kaso, wala ata kasama. Ito pa, sila Mugi. Galing slide. Ubus tayo dyan, di ba? Mahil. Bitaw nyo. Palagyan nyo, bitaw. Kinawa. Bitaw. Ching. O, macro lang. Napapasok. Saan lang dito. Bebe na. Bitaw MH. Pasok ng pula. Pula. Pasok pula. Macro 3, 2, 1. Abante na po. Dali. Ang tagal na nun. Hindi pa kayo full buffs. Panok. Pa G1. Nok pa G1 niya. G1. Yan, o, tulak nyo. Patakbo. 1. Yan. 2 up. 3 up. Ito pa. Portalo nila. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Sabi niyo palag pa dyan. Palag pa. Palag nyo. Palag pa buhay. Palag pa pula ang puta. Yung Chanboy nakabiyay na. Ito yung mga sigarter nila yun. Pakipansin po. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Andyan na Reapers. Nailikodan tayo nila Tito Mugi. Sige boss, pasok pula. Pula na. Wala akong ice. Huwag na, boss. Wala yun. Wala din ako. Ito Sumo, boss. Padiwan Wala tayo. Miss ako. 1, tara padiwan na. G1 ulit. Sa pinanggalingan niya, ito na, Nook. 1 up. 2 up. 3 up. Sa D, meron na, likod ng bahay. Likod ng bahay pa. Palagay nyo pa to. Likod ng bahay, mas marami. Reapers siya. Diretso. Likod bahay, kaliwa yun.
Bumasta kayo dyan sa ano. Portalan ng ito, likod bahay. 1 up, 2 up, 3 up. Sumigaw na si Sigu. Cebu. Isago. Kabadiwan. Habol tayo. Mitch mo kaya kami, Para ko. Cody. Ito pa, Hindi 8. tayo palit Ayaw tatay. mo Eh, hindi kita nyo. 5. Ito, may mga itabulo. 4, 3, Patay na. 2, 1. Pwede na. 1 up, Patay na naman What? din ako. 3 up, 4 up. Takong namamatay. Ay, ba? Nag-i-miss si Podi. Ano ba, Cody? Ayan, Phoenix pa yan. Si Mama G, sali mo si Mama G. Pasang Pasok pula, Sali ko si pasok Mama. pula, pasok pula. Pasang mo, Cody. Sasali ko si Mama G. Pasok pula lang ha, pula. Mama G, Mama G. Wala na, bumaba na. Dito. Pula muna. Recover tayo. Dito, Mama G. Pula. BB na. 3, 2, 1, tara papa. Flashing na dun, oh. Huwag Ito, napansinin ito, yan, saan tayo? kakapasok lang yan. Pasukin nyo kaya ayaw. Lubugan. Parang inball po. Lubog tayo. Dapat talaga reverse psychology. Pasukin nyo na yan. Nandiyan pa kayo sa labas, ayaw nyo papasukin. Nandito na kami sa loob. Tayo, dalawa eh. Eh, palagpa. Pasukin nyo na. Sila Evo, ulitin nyo. Sila Tito Mugi, nandiyan, galing sa portalan ng Phoenix. Phoenix yan. Pasok lang. Pula lang, pasok. Pula pa po, pasok pa po sa pula. Pakapal muna tayo, isang buga na lang tayo. Actually, may macro naman eh. Pula, pasok pula, makanipis pa tayo dito Kasi Miyembro yo, puti kay Mage. 3, 2, 1. Reverse ko na likod, wala. O tara, panok na, wala na yan. 3 lang yan, silakad lang yan. Deal ka. Barbit. So, baunan nyo na yan, yung kitty. Nakabihin na. Diretso na portalan. Baunang una. Tumambakal! Putang ina mo. May pumasok, may lumabas. Aray mo. Wala. Pinauna na namin, no? Putang inang yan. Likod, Likod nyo pa, Archer. si Carter! Puta, huwag na kayo magalangan niya. Rating maybe in. Papasok na naman tayo. Ito, kakapasok lang, oh. Bilangan nyo na lang. Wala ako dyan. 2, 1. Pwede na po. Ready, 1. Chops. Yep. Nandito pa sa portalan. Kapal muna tayo. Status. Pwede pa oh. Bakit tayo dun? Mana, putang ina mo. Nasa kami ng Reapers. Nandun na. Yun si Bangis, sumapalagpad dun oh. Sige lang, pasok lang pula. Sa kote. Pula pa. Pitik na image. Macro, 3, 2, 1, tara pa itong magbakal tayo. Gago, wala akong image po. Ano? Ayun, Reapers andyan na. Huwag na, boss. Huwag mo na, labo. Dito lang, macro lang Dalawa muna, huwag dyan. mong pasukin. Antayin nyo lumabas, ayaw nyo pumasok eh. Pinapapasok kayo, ayaw nyo. O, isang buga tayo, ayaw 3, 2, 1, tara pasok ya. Ayun, Pinasok binugahan na na, ako. oh. 1, up, 2, up. Tagol Ako bumalik ka, Bon. Yung cuts, boss, pinapatay. Nag-back. Yung cuts, boss, pinapatay. Portalan, sa inyo, portalan ng ano, Phoenix. Hindi ako. Hindi pinapatay. Pasok pula lang. Tira, balik ang po. Pasok pula. Pasok ka, Mama G. Galulo kasi si Mama G. Nagbabag truck, boy. Pula pa, dali. Tagal naman nila ilayo yung clash. Kanina pa din. Pula. Macro ko. Tara, patumbang bakal. Mesyo. Ano, Phoenix. Ito, Phoenix. Tutukan nyo na. Di pa Pwede na hitable yan. Di pa hitable ito na, yan. tuwap. Pwede na. 3 up. 4 up. Sila dito mugi. 5 up. 6 up. Putang ina mo. Ako lang 11 up. pumasok sa loob. 8 up. 9 up. Palagpad yan. Taas Palagpad na. yung macro. Ang dami pa dito. Gamit kayo cancel. Spin forward. Palagpad yan. Palagpad. Palagpad. Lagi pa. tayo pumakain dun. Kaya nga eh. Hindi na ako papasok dyan. Pasok pala. Dahil. Pasok pa. Kinig kayo. Pag hindi kayo nakinig, papatalo ko to. Bala ko. So, kayo, Yung macro. ano naman?
Pasok na kayo dito. Hindi tayo Tumabakal na. Sige na, dikitan nyo na. Yan na, pwede na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up. Sige pa, burat pa dito. Putang ina mo dito, Mogi, lagi nasa likod. Balik pula. Pula, ito lang, macro ko lang. Dito pala. Nareso ako, thank you. Ito na, Reaper siya, pintiran nyo. 1 up, 2 up, 3 up, nice one, Gobi. Di ba? Palagyan nyo dito yung pintiran nyo dyan sa ano, kanal. O, pasukin nyo na. Pasukin nyo na. Ito, macro ko, andito na ako. Putang na talaga, wala nakikinig. Late niya, 8, 7, 6. Ako, dikitan yung Phoenix. 4, 3, 2, 1. Pwede na. Paling pwesto. Hindi na dyan. Okay, palagyan niya dyan. Gusto ko pesto yan. Aray ko. Palag niya. Pumasok Reapers ha. Sige na, pakiubos, pakibihin na po yung mga archer ya. Pakibihin yung archer. Reapers na, pushing. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sige pa, palag pa boy, palag pa. Wala Oh, tayo. reset tayo ah. Ano, kung meron o wala. Lagi. Wala tayo. Reset, wait lang. Again, dyan na pala kayo. Si Boss Rick, walang image, no, image no. Wala, hindi na. Pasok pula lang. Pula. Yan. Macro lang. Dali. Tara. Panok. Tumbang bakal. Andun yung mga Reapers ha. Pasukin nyo na nga dito sa portalo nila. Pwede na. 1 up. 2 up. 3 up. Pasok na. Baon nyo po. Putang ina, may mga nagbabalik-balikan pa rin dun sa ano. Ang dami na nakabaon sa loob. May ano pa. Pasok lang po lang. Eh pa, Phoenix pa ha. Portalan nila ha. Phoenix portalan nila. Filteran nyo na dun. Okay, baon nyo lang. Bago dito sila Tito Mogi. Abati doon, dito na, abati mo na yan. Yung Mugi, ayan na. Pupasok na ng Mugi sa red. Tikit mo na, sorry. O, macro ko lang. Macro nga dito. Yan, ready nyo nga sa Kung may Phoenix. nakikinig nga dito. Kung may nakikinig nga, macro nga, tingin sa macro. Flashing na Oh, dito macro. sa Phoenix ha. Phoenix Macro, base macro, banda. Phoenix base banda, dito. O tara, patong bakal. Bago na huli na sa harap. Hala ka. Na, 1 up, 2 up, 3 up, Grabe 4 naman. up. Baon nyo, yeah. Ang dami walang image oh. Wala kayong issue. Wala kayong image. Ito pa, Reapers pa. Kanal, G1, galing G1. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, palag. Palag pa. Okay, palagan nyo pa dyan. Pasok lang pula. Ito po, sila Lando. Pula, pasok pula. Tara, macro ko yung mga buhay. Macro buhay. Likod pa. Sila ano, Nimrod. 1 up. 2 up, palagan nyo. Tito, Yota. 3 up, 4 up, 5 up. O, pasok Harabol pula. tayo dun. Meron pa G1 side, G1 side. Abantin nyo na yan, pa G1. Abantin nyo pa G1 tito, G1. Sing Carter yan ha. Prayo BA ha. Abantin nyo, nice one. Panok. Nice one. Nice 2, nice 3, nice 4. Hindi, pass pula. Okay, si Carlo. Wala ko image. Pag-inis yung resin. Parang mga ano. Bago mag-resin. Takbo pa yan. Pasok pula. Tara, papula tayo, papula. Pula muna, Lugi, pula. Ito. Kahit B. Lagi. O, macro, dali, macro. 3, 2, 1, tara, pa-Phoenix Base. Yeah, pa-Phoenix Base mo. Nadisi. Bago lang image si bosser ko. Tara, patumbang bakal. Naiba na yung clash. Tara. Nakakapapa. Eto na, tumbang niya. 1 up. Baby na archer, nakabihin na. 2 up. Baon nyo, aperay. Baon nyo sa aperay. Kaliwa kanan. Aperay. Baba nyo. Atid nyo. 8, 7. O, dikitan nyo na to ha. 6, 5, 4, 3. Dikita mo yung 5. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up,
6 up, 7 up, 8 up. Sige, palag pa dyan. Tingnan mo. Naupo pa tayo. Ayun dikitan. Tinikitan nyo, kaso di Yung pamatay. Pabawas mo na nila kakapti nila tapos papasok. nakabubanat. Nice one. Oo. Oh, macro lang. Walang papasok ha. Walang papasok, walang papasok, walang papasok. Walang papasok. Bitaw MH. Bitaw MH, bitaw SU. Tara, palo MP tayo. Palo MP, palo MP. Palo MP ha, palo MP, palo MP, palo MP. Palo MP, baba nyo. Walang issue. Walang issue. Tara, baba, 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 baba. TW na to. Kanan side, kanan side, kanan side. Palaway, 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 palaway. Andito yung ibang Phoenix, oh. Hindi pumasok. Ito, laway, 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 laway. Lead, flashing. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Baon nyo, baon nyo, baon nyo, baon nyo, baon nyo. Makukuha dun. Baon nyo, aperay na. Angat tayo pa aperay. Wala. Wala, oh. Macro lang, macro lang. Macro lang, tawin mo. Pati-H tayo, 3 to 1 tara pati-H. Saan tayo center, ah. Saan tayo center, pati-H. Center, pati-H. Gago, kunin nyo nga yung Tore, nasa kanila na naman. Putang yung mga kindred ko. Kunin nyo Tore, kunin nyo Tore. Tore pa Tore. Kunin nyo muna yung Tore ah. Tore muna, Tore muna. Kukunin nila yan, Dek. Ha? Kukunin lang din nila. Sige la boss, dito na tayo maglalaro eh. 9 minutes Reapers na ha, lang. likod Ito, Reapers sa kanan nyo. Ito, macro ko. Kanan. Alerto, 1 up. Tulak nyo na. 2 up. 3 up. 4 up, likod pa. Likod pa yung ano ha, Nimrod. 1 up. 2 up. Takot Up. talaga. 4 up. Kailangan 5 up, palagi likod pa, likod pa, likod pa, likod pa. Palagpa sa likod dyan, palagpa sa likod dyan, palagpa sa likod. Nice one, Tito Yota, ikaw tinututukan. Sige, palagpa dyan, palagpa. Palagpa ya, palagpa, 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 palagpa. Ito po. Palagpa, pasok blue na matay, pasok blue na matay, pasok blue. Pasok blue, Sing Carter nandito na. Sing Carter, nasa 3 bilog ya, 3 bilog. Bon, Okay, bon, bon. papansin yan. 1 up, Oh, 2 up, saka ba? 3 up. Pasok ka blue, Pasok ka blue. Totoo. Baba kayo dyan. Pasok blue na matay ha, pasok blue. Low high. Nagpasend. Pasok blue bago na rin. Wait, ang macro lang muna, slide lang Ito muna. ba, Tayo nandyan? pa namatay Dito, ah. dito. Dami to. Ayun na, pushing ah. Sige Ba't to. ka dyan pumunta naman? In na. Ano, mabol na. Eto na, Dami Reapers. yan. Filteran nyo dyan. Filteran nyo. Wala pala kasama. Hindi Baba na, naman. baba na, baba na. Babayin nyo na. Lagi Akala ko pa. rin. Akala ko pa mid. Likod yung Nimrod ha. O, Nimrod daw, likod pa. Likod na, dyan na. Patay Yung na mga, naman. yung mga flower. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Sige palag pa. Wala pa pasok ha. Base lang. Reset tayo. Ay, ako talaga. Tulo natin. Bitaw nyo, bitaw nyo, bitaw nyo. Babsaya, bebe na. Drop kayo Ezio ah. Mababa tayo doon. Ayun siya. Sige, skip Emit na. na, emit na, emit na. Drop kayo Ezio. 3, 2, 1, trapaloin pa tayo. Bago lang. Sa baba, ayan ah. Sige lang boss. Kanan side ah. Baka pumunta pa yung center ya. Nandito sa Ulap may na ano, yan. TN. O, TN side daw. TN. Epen yan boss. Diretso lang, Abante, diretso lang, abante. diretso lang. 1 up. 2 up. Epen pala to. 3 up. Napatay 4 na. up. 5 up. Sige, palagpa boy dyan. Palagpa. O, macro ko. Macro. Pasok na ng blue na matay. Macro lang yan, macro lang. Macro lang. Likod ah, sila Mugi. Sila Mugi nasa likod ha. Tatlong bilog. Sige na, ano nyo na yan. 1 up. Nililikuran tayo niya. Ito, Phoenix ya. Abante na. Ba't bumalik pa kayo? Abante nyo na. 1 up. Dito pa Two up. kasama sila. 3 up. 4 up. Pwede na. 5 up. 6 up. 9 up. 11 up. Ah, patay pa. Low MP pa o sila ASD. O, macro. Macro. Bitaw image. 3, 2, 1. Tara, pa-aperay. Dito tayo. Pa-aperay. Pag wala dyan, balik tayo ha. Punta tayo TH. Sa taas ayun oh. May Likod, kalaban. Reapers. Good down, report. Wala, isa lang boy. Ito muna. 1 up. 2 up. 3 Kaya up. nagugulo eh. Ito, Sing Carter oh. 1 up. 2 up. Abante nyo. Hanggang pakulungan. I-reverse natin. Nice one. O, papasi muna tayo. Papasi. 13. Pasi, nakabayin na yung champion. Pasi muna yan. Pasi Ano tayo. pa, Reapers, ha? Reapers sa likod nyo. Kinanggalingan. Pita pa kanang kaliwa. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. PSD pa. Palagan nyo pa dyan. Palag dyan. Pasok blue. Okay, pasok sa blue. Okay, palag pa dyan. Palagan nyo pa. Okay, palag pa buhay dyan. Palag pa buhay. Nice one.
Yung mga EPS na dyan, bayin yung mga archer nila. Sa blue. Blue lang muna, wait lang Okay. dito. Paubos na rin doon. Sige lang. Aray ko. Pasok pa sa blue. Nasa baba natin Reaper sa pamit. Sige lang dito, sige lang. Filteran nyo lang dito. Pasok blue. Blue boss. Blue, pasok blue. Bitaw MH. Tara, pa-aperay tayo, Aperay. Ito, oh. 1, up. 2, up. Nagtotore. 4, up. Sige lang, oh. Rekta na kayo palohay. Pa-mid na tayo, pa-center. Mid 50%. Pa-center. Ya, paling na kayo pakaliwa yung iba. Tara, pa-center. Malis. Dito sa Abante, low west. tulak nyo to, pala West D. Abante nyo. Bulin nyo. Sige, walang emis yung iba dyan. 1 up, 2 up, 3 up. Sige pa, baon nyo, pamilya mo. 5 up, 6 up, 8 up, 9 up, 10 up, 11 up. O, macro ko, pasok green na matay. Hindi marereso. Pasok green na matay. Tara, macro. Tara, totori tayo. Totori natin to. Wag. 60. Wag. Macro lang. Ito kanan side, low MP. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, 9 up, 10 up. Palagpa. Tatlong bilog pa, si Carter. Palagyan nyo pa dyan, palagpa. Bihin nyo agad. Aray ko. Bihin nyo na agad. Makinig na Tingnan po, muna ako 5 minutes na lang. Yung baby na archer yun, hindi nyo binibigay, nakabayin na yan. Dito Reaper sa gitna. Nag-habol dito. Okay, nag-habol Center sila tayo, yung buhay dito, 3, 2, 1, tara pa center. No clashing. O sige, wag na. Ito, right side muna tayo. Papunta ka ng pag-green dito. O, wag na, wala. Balik, low MP, balik. Likod, low MP, flower. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Kaliwan nyo pa PSD, ha. Kaliwan nyo PSD yung number 26. Tara, panok muna, pa-TH muna, TH muna, ito, yaw. Dito na sila sa Torre. Nagtotore. Phoenix nagtotore. Sige, 3, 2, 1, tara, patori na. Patori na po, macro ko. Pares na lang. Macro. Tangin na muna na. Sige na. Bala kayo dyan. Wala ba? Sige lang. Ubus. Sige lang. Pasok lang green. Nakares. Pakibrayo nga yung mga epis ng kalaban niya. Macro nga. Pakanan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 Gago up. ko, biglang nawala yung hitable ko. Mali. Sige, palag pa. Pasok green lang. Ilang percent yung GH? Ay yung Mga nasa 50 na yan. Sige lang. Tara. Dedep na natin yun. Pag hindi kayo nakinig, bahala kayo. Wala kayong medal. Kinig kayo yan. makinig kayo. 70. Macro lang. Kinig lang po. Gusto manalo. Ayaw. Di doon. Hindi ako mawalan. Tara pa center. Ang Phoenix andito sa center. Sige lang boss. Tara, pa center na. Racing nyo patay. Center na. Tao lang. Bago meron sa gilid, pansinin nyo naman, boy. 3 up. Ulam mo. Pansin Doon na agad sa yung makapal bon eh. Dito sa gilid o sa kanan. Sige pa. Bestie Lulubog pa. na Yan, lang ripos sa pa. cancel. Ripos pa. 1 up. 2 up. Huwag kayo magtira balik dyan niya. O, pasok green. Buti yun. Doon yung sync ng archer. Putang ina. Pasok green. Dali. Pabilisang galaw. Habol na lang, BA. Bitaw SU. Times Ilang percent? Image na, pitik na image. 3, 2, 1, tara, panok na, pa Sa center. makapal tumutok, boy. Abante na, sa tao kayo tumutok, huwag nyo tutukan yung tore. Hindi nyo makikliban yun. Phoenix Phoenix, Tao lang, right side, tao. Tao lang po. Pakibigay na po yung mga EPS nila. Reso patay, macro ko lang. Macro, Tito, hello. Hindi makita, Jack. Macro mo. Ito, likod pa. Flower, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Oh, harap pa, burat pa, reso patay kahit di ka party. O, dyan lang kayo, patay ako. Macro lang po. Hello po, opo. Tumugi. Macro lang dito. 1 minute, isin nyo na lang to. O, macro lang ha. Kung gusto nyo manalo. Low MP ha, manggagaling Phoenix. Low MP, 3, likod nyo. Tara, macro ito. Ito, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Likod pa Reaper sa likod. Likod pa Reaper. Tara palikod. Reapers naman. 1 up. Tangina, nagchachacha pa yung iba. Si Carter, likod nyo.
Kaya sa'yo, pasok rin namatay. Nice one, Tito Y. Sige po, lagba. Pasok rin agad, dali. Walang image ah. Pasok rin. 30% 6, 20, 10, Lang, makuha. 8, Ito image. 7, Ito image. 6, Tara pa center. 5, Center na. prank. Nagtutori na. 70%. 70%. Sige, bati na, patore. Ay, paano pa? Tao lang. Tao lang yan, resin yung patay yan, kahit pino ko party. Tao lang. Tao pa. Habol dito, tao lang ya. Tao lang. Okay, palag nyo pa. Palag pa, tao lang, likod pa, flower ah. Yung ano, TZ. Fucking guild na naman yan, bago na naman. Ayan pa, low MP. Bago. Nice game. Ay, binagil si Podi, katabi ko. Okay, guys. Nice. naman akong uro. Nice. Kauran nyo epes nyo. Huwag niyong tatakbuhan, ang daming finding ninong. Puking ina oh.